Aga napepake, Ustaz, menghadapi dua itu? Di mana, kapan kita mati, di mana kita mati? Makkadai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Aktsiru zikra hazimil lazzati ya'nil mauti." Perbanyaklah kau mengingat akan datang kepada kamu, memisahkan apa yang kau cintai di dunia ini, yaitu mati. Iye pasanna Nabitta he. Pamegai lalo paringerratta makkade, engka matu wattu napoleika amateang. Napoleika satu persoalan, napassarangnga iyaro ukie, iyaro amateangnge. Istri yang kita sayangi, selamat tinggal. Suami yang kita sayangi, selamat tinggal. Harta yang selalu kita bangga-banggakan, selamat tinggal semuanya. Hanya sekejap saja, yaitu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Allahumma fa salli wa sallim wa barik ala hadzan nabiyyil karim wa ala alihi wa ashabihi alladzina mayyasul batila anil haqq, amma ba'du. Bapak dan Ibu yang sama-sama kita dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita ucapkan bersama-sama pada malam hari ini, di mana Allah masih berkenan kepada kita semuanya untuk memberikan nikmat taufik serta hidayahnya. Akhirnya kita bisa datang di tempat ini dengan semata-mata mengikuti acara takziah yang diisi dengan tausiah. Walaupun hanya kita ini di Hantam Bujang, tapi insya Allah kita tidak akan mundur. Salawat serta salam tak lupa juga kita kirimkan kepada junjungan kita, Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah diutus oleh Allah ke permukaan bumi ini, yang menjadi contoh bagi kita semuanya, sekaligus dialah yang mengangkat kita dari alam kegelapan menuju ke alam yang terang benderang, yang seperti apa yang kita rasakan pada saat-saat ini. Yukhrijuhum minadz dzulumati ilan nur. Bapak Ibu, baru saja kita sama-sama mendengarkan, menyaksikan secara langsung dua pembacaan ayat suci Al-Quran. Yang pertama yaitu tadi surat Yasin. Alhamdulillah, tidak ada yang kurang. Pas. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Iqra'u mautakum suratul Yasin." Tabacangngi naseng iyero to melo mate atau to matewe surat Yasin. De'gaga sala yonna ropa, Bu. Kanja'na engkalinga. Aga tujuanna ro, Pak Ustaz? Makkedai Nabitta, narekko ibacangngi tau melo'e mate atau tau mate Yasin, yaddampangengngi Puang Allah Ta'ala dosana. Jadi, mudah-mudahan arwah Haja Andi Maraulan binti Haji Andi Iskandar yaddampangengngi dosana ri Puang Allah Ta'ala melalui dengan surat Yasin. Yang kedua, makkedasi Puang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Iqra'ul Qur'anu ya'ti yaumal qiyamah." Baca naseng ero Korangnge. Nasaba iyatu matu malekko syafaat pertolongan di dalam kubur. Nabaca ero anritta ro. Iya. De' siseng gaga. Cerennangnge wedding napalampe-lampeki tusukkuru radda. Jadi, sebelum saya melanjutkan saya punya tausiah, mari kita sama-sama dulu mengirimkan pahala Suratul Al-Fatihah terhadap arwah Hajjah Andi Maraulan binti Haji Andi Iskandar. Bibarakati Suratul Al-Fatihah ila ruhi Hajjah Andi Maraulan binti Haji Andi Iskandar. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terima kasih. Bapak dan Ibu, iyatu biasa narekko mattaksiai tauwe, dalam tausiahnya itu iyaro ibahase tentang amateang. Iya. Wajib metto iyaro ibahas di masalah amateangnge. Tapi insya Allah engka muto matu tania masalah amateang upaletturakki. Mamuare matu iyaro namabarakka maneng lokko idi taamalkangngi, pahalanya nanti akan tertuju kepada almarhumah Hajjah Andi Maraulan. Iya, akkianna naundang Pak Saleh. Sudah keenam kalinya ini. Iya. Selama saya ada di Pinrang. Jadi, makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, okko ri akorang malebbi'na, "Kullu nafsin sa'iqatul mauti." Sininna iyaro tuwoe mate maneng. De'gaga de'na mate. Assala tuwoi, Pak, assala tuwoi, Bu, pasti mate. De'na wedding de'na mate. Engka yase. Tuwoe mate to matu. Yakku mannasuki okko komporo'e, mate to matu itu. Assala tuwoi, pasti mate. De'na wedding de'na mate. Salah satunya kita ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang paling mulia dibandingkan dengan ciptaan Allah selain daripada kita, yaitu manusia. Mate tokki matu. Pada nirekengnge tolabbi'na Puang Allah Ta'ala, almarhumah Hajjah Andi Maraulan, nasaba nadapi di wettunna mate, mate ni. Iya. Nasaba iyaro ilalangnge amatianna seddie rupa tau, Pak, Bu, engka tellu narahasiakan Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De' sise-sise ga mulle mussengngi tellue. Kade kapang terjadi. Yang pertama, uppanna kira-kira natu mate. De'gaga mussengngi. Iya. Yang kedua, kega kira-kira mate, de'gaga mussengngi. Yang ketiga, apakah kita mati dalam keadaan husnul khatimah? Apakah justru kita meninggal sebaliknya itu su'ul khatimah. Jadi, iye tellue, Pak, Bu, takkatenni massa matu. Wennengnge makkutanaka okko idi maneng, mappammula okko ri sebelah kanangku lattu ri sebelah kirikku, upatta kira-kira melo mate. Jawabannya, matoa, Pak Ustaz. Pasti begitu. Iya. Nanti kalau saya tua, Pak Ustaz, baru saya meninggal. Tapi kenyataannya di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak seperti itu. Engka tau ilalang mupi babuana indo'na, mate memang ni kasi. Keguguran namanya. Engka to tau pas massu'i ri babuana indo'na, mate. Engka to macokka-cokka, engka pokona. Engka to matoani pada rekeng almarhumah. Iya. Tapi seandainya kita diberikan pilihan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jelas kita pilih nanti kalau. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajalun fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Tungka-tungka iyaro umma'na Nabi Muhammad atau tungka-tungka atanna Puang Allah Ta'ala, engka maneng ajjalang nakkatenni ri wettu su'na pole ri babuana indo'na. Narekko poleni ajjalangnge lo seddie rupa tau, tidak akan diundurkan sesaat dan juga tidak akan diundurkan sesaat, pasti terjadi. Tidak boleh tidak. Malolo, matoa, kallolo, anak dara, narekko nadapini wettunna iye mubawai pole ri babuana indo'mu, de'na wedding musoroki. Pasti terjadi atas satu manusia. Ya. Allisuka cedde iyaro ajjalangnge. Kenapa tidak ada yang tahu pasal ajal manusia itu? Nasaba ri wettunna engkaki ri babuana indo'ta 4 bulan. Patappulangngi, patampulangngi tempu'na iyero indo'ta, engkani suro mateppa'na Puang Allah Ta'ala pole ri langi'e ritella malaikat rohania. Aga napau Puang Allah Ta'ala, "Wahai malaikatku, laoko catai empat perkara atas hambaku yang tidak boleh dirubah olehnya kecuali aku yang merubahnya." Iye haddesae okkoe, haddesa arba'in. I proses penciptaan Allah terhadap manusia. Patappulangngi tempu'na indo'ta, Pak, engkani malaikat rohania cata iyero empat perkara atas kita. Tidak boleh dirubah oleh manusia kecuali Allah yang merubahnya. Kega iyero eppa'e, Pak, Bu, kega? Yang pertama, rezekinya manusia. Jadi aja lalo marommo kitu masalah pahang allo padatta rupa tau. Wih, malolo mopi sogi ni. Karena memang sudah ditentukan oleh Allah, umur Anda sekian, saya berikan kamu rezeki sekian, sekian, sekian. De gaga wedding tollai. La mani'a lima a'taita, wa la mu'tiya lima mana'ta. Tidak ada yang bisa menolak apa yang diberikan oleh Allah dan tidak ada yang bisa memberikan apa yang ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu dalle itu. Yang kedua, umurutta. Yang kedua dicatat malaikat rohania adalah umur manusia. Sikuami umurmu, he. Iya, namu mate. Yang ketiga, amal perbuatan kita. Apakah kita itu mempunyai perbuatan baik atau jelek? Itu sudah dicatat oleh malaikat ketika kita di dalam perut mama. Yang keempat, atuo tongatta ri lino. Apakah kita hidup dalam keadaan bahagia? Apakah hidup dalam keadaan menderita? Iyero eppa'e, de gaga mulle musseng iyero gaga ero. Makkedai Puang Allah Ta'ala, de gaga wedding robai malaikatku, sangadinna iya mi robai. Pekkoni carana Puang Allah Ta'ala robai yang sudah ditentukan atas hambanya itu qada, qada namanya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Ud'uni astajib lakum." Angngillauko naseng okko iya warekko. Takkatannini, angngillauko ri Puang Allah Ta'ala. Narekko de' nawedding narekko, pasti narekko ku mangillo mukko. Contoh kita ini, de' kiga musengngi makkeda siaga umuru'ta, tapi tuli nakanna nakilasa, nakanna nakilasa. Engka manenni lasa, engkani kolesterol, engkani tinggi darah, engkani asam urat, engkani jantungnge. Tinggal mempersiapkan diri, tapi makkeda Puang Allah Ta'ala de', angillauko. Contohnya awalekki, Pak. Lebbini termasuk 11 tahun, mulai tahun 2000, jantung. Masalah jantung. Iya. Tahun 2000, diproses na masalah jantung. Tahun 2011, nakanna sa okko Papua. Alhamdulillah, selalu saya berdoa kepada Allah, berdoa kepada Allah. Alhamdulillah, engka mopa tuo. Tu mangillau Puang Allah Ta'ala, nengka manenni ubolai, Pak, Bu. Kolesterolku de' naga ukuranna. Akkadami dottoro kolesterol jahat. Yonro tanrena kolesterolku. Iya. Iya. Iyaro gula daraku bau matanre to, engka maneng ku bolai. Asam urat engka manenni. Tapi alhamdulillah, selalu saya berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi angillauki, "Ud'uni astajib lakum." Salah satunya adalah umur kita. Angillauki. Ya. Jadi de' tu gaga mussengngi kada upatta mate, angillauni. Yang kedua, kega kira-kira melo mate? Kalau saya tanya dari kanan sampai kiri, kenroki melo mate? Jawabannya, saya mau mati di rumahku, iyase'na kasoro'ku, iyolona keluargaku. Sininna tauwe melo maneng, anu, pega ero amateanna okko ri bolana, yase'na kasoro'na, iyolona keluargana. Mage natu melo mate ri bolata, yase'na kasoro'ta, iyolona keluargata. Salah satunya yang kita tunggu-tunggu dari keluarga, mamuare najenne'ki mukki narekko meloki mate. Iya. Mamuare najenne'ki ki sumpulolota, Pak, Bu, mamuare nabacakki suratul Yasin, mamuare nabici ri duttulitta kalimat la ilaha illallah. Iyero pangelo, paeloratta ro, tapi elona Puang Allah Ta'ala tidak seperti itu. Engka tau mate ri dara'na, engka tau mate ri lalangnge, engka tau mate labu kappala'e, engka tau mate taddanne pesawa'e. De' gaga tentu, de' gaga mulle mussengngi kada uppanna kinroki mate kira-kira. Nasaba makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ainama takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin musyayyada." Di mana pun kamu berada, kematian akan mendapatkan kamu. Kegako, kegako monro, naruntuko amateang. Walau kuntum fi burujin musyayyada, kendati pun kamu di dalam benteng yang begitu tangguh, dikelilingi nuklir atau rumah sakit yang canggih peralatannya, ahli dokternya, narekko nadapini tau mate, Pak, mateni. De' nawedding makkeda okko pa iye, okko pa iye, okko pa iye. Ibu, kanja muatang kelingana ro. Pak, iyaro kasi mabela ero pabosi-bosi, de' to nalawaki bosi. Aga napake, Ustaz, menghadapi dua itu? Di mana, kapan kita mati, di mana kita mati? Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Aktsiru dzikra hazimil lazzati ya'nil mauti." Perbanyaklah kau mengingat akan datang kepada kamu, memisahkan apa yang kau cintai di dunia ini, yaitu mati. Iye pasanna Nabitta he. Pamegai lalo paringeratta makkade, engka matu wattu napoleika amateang. Napoleika satu persoalan, napassarangnga iyaro amateangnge. Istri yang kita sayangi, selamat tinggal. Suami yang kita sayangi, selamat tinggal. Harta yang selalu kita bangga-banggakan, selamat tinggal semuanya. Hanya sekejap saja, yaitu mati. Iyanaro tuli tengngarangngi ero, makkedai namate kaje matu. Nroka mello pude umate. Jadi nigi-nigi to tuli makanja paringngeranna makkade mate tauwe, insya Allah kehidupan orang itu akan terjaga dengan hukum agamanya sendiri. Makanja ni ro dipading, tingarrang ya mate. Meko matinro ingarrang matewe, meko lojokka ingarrang matewe. Pada ronna ibu ero, si mangaji-ngajinna, tuli mangaji ki gabung. Weh, kiki monro bola ibu. Kere mabbali boki, wai. Nyamang-nyamang itinro, Pak. Dia to ya, Pak, itu, alena mi ro mangaji, idi runtu to pahala. Itu. Alena mangaji, idi runtu to pahala. Mabbali bola to makkaro, daripada dandu. Dandu, dandu. Yang ketiga, yero narasiangnge Puang Allah Ta'ala dua ni jadi tellu siddi mani. Apakah kita mati dalam keadaan husnul khatimah? Apakah justru mati dalam keadaan su'ul khatimah? Makkuihe. Yero tellae amateang husnul khatimah, rampe-rampe madeceng. Iya, rampe-rampe madeceng tangkalinga. Iye bola iye mangolo kega je? Lolotang. Ilotanna, iwettanna, itimuranna, irijanna. Engka mana bola. Narekko appa sulapa iye makkada we mate kasianu we kanja apu pagaje, iye naritalla husnul khatimah. Apa iya ku bali bolana rampeki madeceng ai, matappa na iya. Kade makanja tongeng itu. Padami ko engka pabbalu bale okko pasae. Nasideppe'na na padanna pabbula bale, pakkada makanja tu balena, makanja tongeng tu. Apa de' pagai tu pabbalu-balu, po kanja'na tu pada-pada balu-baluna. Karena kedai bale bonyo. Iya. Waktu itu bale bola itu. Iya. Paiya pasale reke dia napaja kurampe podang to malabina Puang Allah Ta'ala, iyaro pasale to tongeng kanja'na ro, dia napaja mulilekki. Itu. Nappi ri ceddi, yakkeda toni to makanja tonga dua ni, tengare. Ya ku ganna ni apa to kada makanja pasale, makanja ni tu. Subhanallah. Iya. Ya ku mate matu to makanja makkada we, akurangan nakki. Lawa ni to makanja. Tappana mate matu ri sedin sa, alhamdulillah. Di naga paroja-roja. Iyaro talla su'ul khatimah, mati dalam keadaan tidak bagus. Apalagi ku pole ni okko. Mulai de toga pokok keriama talla kape-kape. Hah? De toga kan? De toga kan? Kape-kape. Ya ku pole ni to kape-kape minum na mabo na lisu na mabuang. Aja na muharap itu. Jelas. Engka onronna mattajeng neraka. Aja lalo ko engka lakketta bu napoji lo kape-kape podanni kada ko aja namulao. Mabuang gako na motoro matu kullisu masessa ko. Inte. Tapi ku melo laddaki mate dalam keadaan husnul khatimah, engka walekki tellu. Iya. Ketanni. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man atahu malak wa huwa ala wudu'in utiya syahadah." Nigi-nigi tau napolei malakul maut, na engka mua jenne ri watakkalena, insya Allah diberikan pahala oleh Allah mati syahid. Itero. Mawata tu kapo majjenne. Iyanaro purana loro engka mo kasi tolo molli ka kade ustaz, tolong kasi talo cellengi ero tomatoe pa madanni. Naponi makkade de panada de nanasang mabela laddani nasang kuassara. Iya. Jaji lao kaccelleng onnaro pura kubacanni Yasin kedua, makkadani anakna, assara gare ustaz calaka iya, napoi kada assara. Berarti ku napoi kada assara, berarti kematian tidak dirahasiakan oleh Allah. Iya. Kada ka masitta laddani mate iya mbotae, kusubu baja. Iya. Masitta laddani. Iya. Nasaba iya to dicuriang memang kade, engka narahasiakan Puang Allah, passangkani paddissengammu, passangkani bokong-bokongmu, narekko ammu ammada nakko de naga mulle mupiga. Iya. Engka toni ro mureku ro, wadang kade, de tu ge bokong nasang, sangadinna ye tu akkada bici memang ni. Iyana de massumpajang, pakanjaki memang ni. Iya. Iyana de massumpajang, padecengi memang ni bokongmu. Ku de massumpajang. Akkidue ku bacang Yasin, akkada nulle subuh pitu gappa ku me mate pale. Lisu na. Tuli ku toli-toli ro. Apa itu kan keto mate ri kampungku tappalena ini. Ko anu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tapi de gaga. Berarti naliwani assara. Dirahasiakan oleh Allah. Iya. Narekko meloki mate syahid, mati dalam keadaan husnul khatimah, tangkalinga hadisna Nabi onnaro. Man atahu malak wa huwa ala wudu'in u'tiya syahadah. Nigi-nigi tau napolei malakul maut, na engka mua jenne ri watakkalena, yakin bahwa itu adalah penghuni surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanja'na ro. Ajjenneki. Meloki massumpajang majjenneki. Meloki matinro ajjenneki. Meloki lo jokka majjenneki. Kemanapun kamu pergi, tidak boleh tidak ada wudu dalam diri kita. Nasaba iyaro haddesa'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magai, Pak. Makkedai, iya ku walai iye bu e, maromo engka tau makkunrai makkeda, "Mawatang ladde, Pak Ustaz. Idi kasi makkunrai e. Ku purani majjenne me matinro, alloni ranjangnge. 10 mi manne matu liuta, engkana makkabbi-kabbi leng." Mage bu, kasi. Iye. Iyaro mawatang memang, tapi tangkalinga madeceng apa, Bu? Iyaro jenne e duang rupa. Engka jenne wajib, engka jenne sunnah. Narekko meki massumpajang, wajib jenne'e. Meki mattawapa ri Ka'bae, wajib i jenne'e. Meki massa'i, wajib jenne'e. Meki ukkupu di Arafah, wajib jenne'e. Tapi narekko melo i matinro tauwe, sunna'mi hukumna. Sunna'mi. Jadi majjenne ki to matinro sunnah, tapi narekko engka makkarabe-rabe pole monri, wajib hukumnya. Kegani pun riolo. Iya. Tapi te memang ni. Iya. Apa iya nako masigi iye natekankan metto iye beliau e. Narekko puraki massumpajang loro, aja massumpajang sunnah, assumpajangi to mate, kenapa? Fardu kifayah. Ipalliolo wajib e, Bu. Imonri pi sunnah e. Rusak ga, de ga na rusak, ladengi lali itu makkarabe-rabe pole monri tu. Purapi, anu ni majjenne gulingngi. Itu gare kajja'na. Cocok ni, Bu, ro, teko. Jangan mempertahankan sunnah karena kewajiban. Dahulukan kewajiban. Iya. Yang pertama. Yang kedua, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah jannah." Nigi-nigi tau accappureng ada-adanna kalimat la ilaha illallah namate, suruga onrong maddakka'na matu ri akhirat. Ero kanja'na, aga pateko baca la ilaha illallah. Iya. Jadi, ko engka matu sumpulolota melo mate, tangkalingai. Ko engka sumpulolota melo mate, yang pertama kamu kerjakan kepadanya adalah jenneki. Pura mujenneki, bicci okko doccolinna. Aga biccikangngi? La ilaha. Engka ga desa'na, Pak Ustaz? Makkeda Nabitta, "Lakkinu mautakum la ilaha illallah." Bicci'i, tuntunglah orang yang hampir mati atau yang sudah mati kalimat la ilaha illallah. Keno kanja'na, ye kilo matinro pasale, majjenne kiyolo, nappa tolo matinro, la ilaha illallah. Aja nagaga ri paccappureng ada-adammu, murampek selain kalimat la ilaha illallah, namu matinro. Insya Allah, Anda mati dalam di waktu tidur itu, Anda penghuni surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sero kanja. Ibu, makanja mo yangkalinga. Jadi ko de tu mate, Ustaz, magani? Tero. Narekko ibaca kalimat la ilaha illallah tette 9, matinroni. De nangka tu pisadding lattu tette 4 di subue sejjangngero. Ya. Tette 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 7 jam. Anda tidak mati dalam tidurnya ini, malaikat mencatat kau berzikir kepada Allah, la ilaha illallah, 7 jam lamanya. Magani misalnya. Wih, iganna tu pasta. Jangankan 7 jam, makkeda Nabitta nigi-nigi terrampai la ilaha illallah akkasiseng, naiyala lino lollong ise, ipasitimbangi pahalana, maloppo momi pahalana siseng la ilaha illallah dibandingkan dunia dengan segala-gala isinya. Magani ku 7 jangngi kira-kira ibaca. Melo muko tama neraka. Ya, ndak usah masuk neraka. Oke. Aja na jetta mitau, Bu, neraka mi. Aja na mitau. Mitau kiri neraka, Bu. Aja ta mitau. Iya. Iya, biasa wattukku massikola mopa kukkada gurukku neraka, attenre-tenre ka makkue. Onro tappu ri neraka. Sekalinya uruntu gurukku maccarama tentang neraka, maklattu makkukue de panangko kumitau ko neraka. Iya. Percuma kita takut sama neraka, percuma. Iya. Jadi, kenropi pale mitau, Ustaz? Yang saya takuti adalah yang punya neraka. Mage tamacawa, Bu? Punnana neraka, kan? Niga punnana neraka? Allah. Tau kokkoro. Makkeda Nabitta, "Ittaqullaha haitsu ma kunta." Itau ko ri Puang Allah Taala, kenroko, kenroko monro. Iya, iya tu, na tu maladda makkukue, mitau ri Puang Allah Taala, ki olo ustaz e. Oh, tenre-tenre mitau la ri Puang Allah Taala, weh, cara mana Pak Ustaz? Alle masigi matu, makatu bete mitau ri Puang Allah Taala. Sekalinna yolona dua iye, de na mitau. Lainnya tau na ri Puang Allah Taala. Kega. Aja mata tersinggung, ah. Saba iyaro kubokong ya. Makkeda gurukku, inroko monro matu ku mancaji ustaz ko, itau ko kedua. Kakega Puang, yolona doi e. Doi. Pusing doi, Bu. Iya. Yang kedua, perempuan cantik. Iye duae wakkatanni pole gurukku, narekko malalamukko manini okko duae, manjadi ulamako matu. Yang pertama adalah uang, yang kedua adalah perempuan. Iya. Mage pasale tongeng muaro. Tongeng ladde nasa pasale nasa itu maronno solangi kanasanya. Tidak usah takut sama neraka. Seandainya neraka yang mau membunuh manusia, masitta ladde mate Nabi Ibrahim alaihissalam. Nulle biasa mo tangkalinga beritana ini, Nabi Ibrahim. Iyaro Nabi Ibrahim melo ituno ko Raja Namrud. Melo ituno. Ipassadiangan na api. Sidi lapangan. Malumpa-lumpa api iye, dega to mulle maddeppe, bulan itojang. Katuriolo kume mappaning itu mattojang. Itojangi Nabi Ibrahim, nappa yaddemparang tama ku apie. Apa itu api? Neraka, neraka api. Aga naseng puanna nerakae, puanna apie, apa naseng? Makkeda, "Ya naru kuni baradan wa salaman ala Ibrahim." Wahai api, jadi dinginlah kamu demi keselamatannya Ibrahim. Aga mallumpa-lumpa apie, tenre-tenre Nabi Ibrahim ilalang apie. Magai? Nasaba puanna apie makkeda acakkeko. Magani kira-kira matu ki dempara ko tama neraka, tappa kada puanna neraka, "Eh, aja mau palla, acakkeko." Alhamdulillah. Jadi tidak ada gunanya takut sama neraka, tapi takutlah sama yang punya neraka. Cocok niro. Payonna witaro macawa laddaki, makkeda takut sama yang punya neraka, ya. Ya, takut sama yang punya neraka, Bu, ya. Ittaqullaha haitsuma kunta. Takutlah kamu kepada Allah di mana pun kamu berada. Ini. Terus. Jadi yang ketiga, narekko mitau ladda ki okko, meloki mate madeceng, dijamin oleh Allah dan Rasulnya masuk surga. Narekko puraki massumpajang parellu, aja lalo tatattangi Ayatul Kursi. Terus. Jangan kamu tinggalkan Ayatul Kursi. Sholat duhur ka, asar ka, maghrib ka, isya ka, subuh ka, aja lalo tatattangi. Sama makkeda Nabitta, nigi-nigi tau pura massumpajang parellu, nabaca mui Ayatul Kursi akkasiseng, de gaga wedding mahalangi tama suruga, sangadinna amateang. Teganjana. Apa de tu tama suruga ku de tu mate. Attama mito pasae. De gaga to tama suruga narekko de pada mate. Jadi orang makkeda Nabitta, tidak ada yang bisa menghalangi masuk surga kecuali kematian. Jadi ku puraki massumpajang okko masigi, aja tapalluttuki. Monroki yolo baca-baca itu Ayatul Kursi. Insya Allah, dega mahalangi tama suruga sangadinna amateang. Anda akan mati syahid kalau dibaca itu. Telluna, aja na mega ladda. Baku tambai mate, pasti tellu pe siddi. Pak, Bapak Koli. Bapak Koli, iwe kada ye. Ni tau ladda iro iwe ko engka makkara-kara matu. Iya. Aga je tau mitau mate. Magana tu mitau mate. Ustaz, aga ta mega. Oh, mega mopa linota. Oh. Iya, ko engka tau mitau mate, de tu musseng onroanna. Alias mega dosana. Cocok, Ibu? Iya, ko engka tau mitau mate, iya ku salah siddinna iye, mega gi dosana, de gi nusseng onroanna matu okkoro ya akhirat. Iya ku rissemmi onroatta okko ri akhirat, dega tau mitau mate. Iya. Coba ni gare. Aloki sompa. Tausse bolata, makkeda makko bolaku. Pasti matu kulattuke. De tu tau mitau lisu nasaba engka tau latturi. Pada muto tu matu okko ri akhirat. Nigi-nigi tau mussengi onroanna ri akhirat, de na mitau mate. Iya. Pak iya, de nangka tu mitau mate, Bu. De. Dosa itu maladde, wi, isessa jaga itu di kubur, Pak Ustaz. Isessa memang. Jangankan di kubur, Anda menghadapi sakaratul maut, pasti kamu mendapat siksa di situ. Iya. Nasaba bicarangnge pita itu malakul maut. Pak, Bu, wettunna engka melo cabu nyawata na, de'pa je na cabu na mate na, onro ja na tappari tu malakul maut. Itu gare. Tapi narekko makanja iyaro sipa'na to mena cabu nyawana, makanja tu teppana malakul maut. Iya. Contoh ni rekeng walekki ku mega dosata. De topa na malampe. Iyaku angku macawe ni tu umuru'ta matu, apa 100 tu essona, engkani tu malakal maut lo jaga lekki. Engkani malakal maut lo jaga lekki. Jadi ku data pitungngasso, cawe laddani. Tellungngasso, duangngasso, sesso, esso mateta. Jadi rasa lengki. Jadi itu kuumpamanya 100 i wenninna melo tamate, iya ku engka matu tau toli mititaiki, na de tau sengi kade niga iyero, tapi toli nititelekki, malakal maut na itu. Iya. Iya. Tongengi. Engka koro kitta naro anre gurutta to labu'e, julunna ro kitta makkeda Al-Qaulus Sadiqatu fi Ma'rifatil Khaliq. Iyaro julunna ro kitta ero. Narekko engka to toli mititaiko pole mabela na de musseng iyaro natoliko nititaiko nasentere, iko mettona nasappa. Malakul maut iyatu. Engkani ero sura'e nabawa. Sura aga tangkalingai supaya maccaki. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko jajiakko ana, akikai. Ha? Akikai. Aga ipigau ko akikai? Tellu. Gere'kangngi bembe, iteppa bilua'na, yalengngi aseng. Contoh ni walengngi rekeng almarhumah, to malebbina Puang Allah Ta'ala Hajja Andi Maraulang. Wattunna iyakkaika, engka nasenna Hajja Andi Maraulang binti Haji Andi Iskandar. Yalani ero, nalani ero malaika'e. Nalani asenna napenre yokkoro siddie pong aju, yase Siratul Muntaha. Naoki okkoro daunna ajue. Hajja Andi Maraulang. Jaji iyero yawana ajue engkani 10 ngokkoro malakul maut, 10 maneng. Jadi pas taddanna ni ero daunna ajue, nalani malaika iyero, oh, niga asenna iye? Oh, Hajja Andi Maraulang. Nalani ero, anno ri linoe. Sandar di Ka'bah. Okko Ka'bah makkutana sikai monro iye, okko Indonesia. Lattu Jakarta. Okko Jakarta makkutanai di Sulawesi Selatan. Lattu si Makassar di Pinrang. Di Pinrang di mana? Di Kariango. Kariango di mana? Jalan masuk pasar. Tidak ada sembunyi-sembunyian. Engka mettoni nabawa iyaro surae. Surat perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi ku baca ku loki pasae, Bu, Pak, nangka tole miti telekki ya, iyanatu. Hati-hati memang nakki. Malakul maut na gitu. Narekko majai sipae iyaro tappana malakul maut, baunna je aja na tappana, baunna na liwa kabbunna. Iya. Tapi ku makanja sipae, insya Allah. Iya mettona, mega to pake. Demi penessakki, tapi mega to pake okko, engka pake okko. Iya. Narekko makanja sipa'mu, aga narekko Puang Allah Ta'ala muparakai, yaitu jiwa manusia yang sebenarnya yang ada di sini, yang tinggal sama kita, mupakanjaki ero, insya Allah de' napakecewa ko Puang Allah Ta'ala. Iya toi pole matu tappakadako, iko memang natu tajeng. Laba ko nabawa sicawa-cawa laba. Ite kare. Mega pake. Iya. Pasale kapan napake to. Iya. Ku makanja sipae, tapi ku majai sipae, maga sipa'mu ja'na, muakko itu matu puliko. Tea ko lao, melo ko lao, tatta kunala. Contoh yang saya berikan kepada kita, narekko majai sipae, natarei malakul maut nyawata su, persis yetu puraki mattabbang ao, itare yero pong aoe, loyolo cappa'na, makkarae-rae takkena mappakkue. Onro sessana tu tauwe, narekko melo mate, narekko majai sipa'na. Tapi narekko makanjai sipa'na tauwe nicabu nyawana ri malakul maut, persis yetu kuyale bilua'na makkunraiye, malampe nappa ilamma okko labbue, itare makkue, nyawa pamassu, makkotoni tu nyamanna assu'na, nyawana tu makanjai sipa'na. Pak, Bu, melo mo pakke. De' bongi aku cau ni, kututu ni. Tegare. Dosa maladde itang. Dosa. Dosa aga, Pak Ustaz? Tangkalingani. Pitu dosa. To? Pitu dosa iyehe sipanrasa-rasa ku matu moloya matiamu. Yang pertama, syirik. Yang kedua, munu tau, mabbunuh, membunuh. Yang ketiga, ini penyakit masyarakat, berzina. Toh? Yang keempat, minum khamar, tuak pai, anggoro, narkoba, sabu-sabu. Kemana nih? Yang kelima, makan riba. Tahu riba, Bu? Tahu, Bu? Yang keenam, mencuri. Yang ketujuh, menjudi. Dosa loppo maneng ero. Iya dosa loppo ri sesena Puang Allah Ta'ala, bicerennangnge pau situnrungngi. Paggattunna iyaro pitue ciddi, aga, balle. Ya. Tunna dosa loppoe pitue iye, siddimi aga pagattunna, bohong. Jadi narekko engka tau matarru mabballe, berani berbohong, berarti dia mudah melakukan itu dosa yang tujuh ini. Deto ga pabballe, Bu? Aja tamattiling. Apa yakku mattiling itu engka makna. Maka de biasa mutokka. Yakku tappakade, insya Allah, deto tu. Tapi ya, iyana je iya mabballe iye. Jarang de mabballe. Iya. Yalengngi matu ri lakkainna sikua je penaganna. Nappai pangali sumpu, pangali bale, depi ga pakkamaja arisanna. Aja tamabballe buat. Aja lalo tamabballe. Idi bapa, aja tamabballe, jujurki lokko beneta. Idi bu, jujurki lokko lakkaitta. Karena sifat jujur itu sangat dicintai manusia di seluruh dunia ini. Nasappa maneng to tu jujurre, tapi narekko alena nakanna, de najujur. Pasti itu. Nasappa maneng to tu jujurre, alena de to najujur. Nah, itu kanja'na makkukkue ku jujur muki, tapi ku jujur muki, insya Allah di mana pun kamu berada, orang mencintai kamu. Ite boya, ku malampu kia. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Eh Jibril, aku cinta sama Pak Saleh." Kita no. Narekko jujurki, "Eh Jibrilu, aku cinta sama Pak Saleh." Cintailah Pak Saleh, Jibril. Ya. Makkeda topa Jibril, "Eh penghuni langit, sesungguhnya Pak Saleh dicintai oleh Allah dan aku juga mencintai. Cintai juga kamu, Pak Saleh." Makkeda penghuni langit, "Aku mencintai Pak Saleh." Ya. Napasi makkeda si Jibril, "Wahai penghuni bumi, sesungguhnya Pak Saleh dicintai oleh Allah dan aku mencintai, penghuni langit mencintai. Kamu juga cintai." Aga naseng penghuni bumi, "Aku juga mencintai Pak Saleh." Jadi narekko iya na mencintai Pak Saleh, insya Allah de na gaga sininna iyaro gagae nacinta maneng. Contoni walekki, ku maggalungi Pak Saleh kan, apa de na paggalung contoni. Engkai makanja'na siena, assuni buana. Engkai balawo coro-coro. Kanang nanreku. Melo ni nanre asena Pak Saleh. Tappa makkeda ro seddie, "Melo ko manre?" Naseng, "Iya, melo ka manre." Wah, ini orang dicintai oleh Allah, dicintai penghuni langit, dicintai Jibril, dicintai juga penghuni bumi. Kenapa masa kamu messa nasi ko melo manre asena? Pokoknya itu aja nape nianre. Iya. Kita harus cinta juga sama Pak Saleh, jaga asena. De naga manre asena, nasaba dia dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro narekko makanja sipae, narekko de to tu pabballeang, insya Allah, Allah, Jibril, penghuni langit dan penghuni bumi mencintai kita. Jadi iyaro bu, bodakki aja laloki kasi gaga mabballe-balle. Iya ku biasaki mabballe akki 10 siesso, kurangi mancaji akka lima. Iya matu minggu depan kurangi mancaji siseng. Iyaro matu narammat matu, ai paccappuni ro balle. Kabbianni tu balle itu. Dega gunana. Pitu dosa, ciddi paggattunna makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha fa innallaha yatubu alaih." Seandainya ada hambaku datang kepadaku, bermohon, bertaubat kepadaku, nasaba pura pigau dosa maloppo, napappisau iyaro dosa maloppoe, napigau anu madeceng, waddampengeng manengngi dosana. Iyanahi pabberena Puang Allah Ta'ala. "Wa man taba min ba'di zulmihi." Narekko puraki pigau dosa, Pak, Bu, maloppo antara di antara tujuh ini dan satu ini, mangoloki ri Puang Allah Ta'ala, ammillau toba di alena, insya Allah naddampengeng maneng dosata Puang Allah Subhanahu. Tidak ada tersisa, mulai dari syirik sampai dengan mencuri. Naddampengeng maneng Puang. Kumelo muki toba. Gitu. Jadi toba ki. Ustaz, melo na toba. Tapi we, aga jeno carana ro, Pak Ustaz, kumeki toba. Kupagguru ki wenni. Ibu, we matinro kasi, Bu. Aja yolo to matinro, Bu. Iya. Toba ki, mambu mah, toba ki. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha azza wa jalla yaqbalu taubatal abdi ma lam yugargir." Sesungguhnya Allah azza wa jalla natarima toba'na atanna narekko toba ri wettu de'pa nadapi nyawana okko. Jaji narekko de'pa nadapi nyawata okko tigarro'ta, Bu, bulu-bulu tigarro'ta, natumillo toba ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah natarima tobata. Iyami kokko nie, de'na. Makkeda Puang Allah Ta'ala, iyami tu mutoba nasaba menakko mate. Cauna ko naseng, icirina de' mucauna, de'pa mutoba. Kae gangkanna. Toba ki lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Yang pertama, cara taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tangkalingi madeceng. Ha? Matu ku puraki massumpajang magaribi, antara magaribi dengan isya. Tattongeng ero sumpajang sunna awwabing asenna enam rakaat, enneng rakanna. Ero, tangkalinga memang ni, Pak, Bu. Narekko puraki massumpajang magaribi, antara magaribi dengan isya, dirikan sholat sunat awwabin enam rakaat. Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau pigau iyero sumpajang sunna awwabing enneng rakanna antara magaribi dengan isya, iyaddampangengngi dosana ri Puang Allah Ta'ala, walaupun sebanyak busa-busa air di lautan. Maka tasaddikan jana. Namu padeganna busa waie, nabiar marepe na makkappala iya. Paling lama saya naik kapal itu antara Makassar dengan Papua. Aseraka wenninna. Nah, tidak ada air, tidak ada busa-busanya. Nah, napoi Nabitta, makkeda nigi-nigi to pigau iyero sumpajang sunna awwabing enneng rakanna, iyaddampangengngi dosana ri Puang Allah Ta'ala, walaupun sebanyak bui di lautan. Ini yang pertama. Yang kedua, nasaba massumpajang manakki tu kapang. Nigi-nigi to massumpajang parellu, napura massalamualaikum, namassikkiri lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Subhanallah 33 kali, Alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 33 kali, ipagganne 100, La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, tu dampangeng toi dosana ri Puang Allah Ta'ala, walaupun sebanyak bui di lautan. Cappu dosae. De'gaga dosa monro. De'gaga dosa, Pak. Idi to itu, Bu, meki madosa. Gitu. Maparru ni sadakku gora-goraiki. Iya. Upaggurunakki mate syahid, upaggurunakki toba lao ri Puang Allah Ta'ala, wattiannakki meto ri nerakae. Aga pi kira-kira tacaccangi tau siawangnge. Iya, iya. Daripada ku garattaki, maka dia inro ko mellau tamu-tamu neraka. Iya. De'ga gunana ti garatta lettau ya, de'ga gunana. Pada itu bang kepeccaram maka dia ninga-ninga to massumpajang makkue de'ga sumpajang naruntu, loko jolo makan ri guru. Iya, loko makan ri guru. Aja mutuli mugaratta tau. Pak guru yolo. Pak guru yolo tau. Pada iya. Na iya ku mengkalinga caramaku, iya, Bu, Pak Bu, na de' mutama naraka. Patama ko naraka. De'gaga na, kega kije pole? Pole suruga kan? Kita dari surga kembali juga ke surga. Iya. Pole mana kita suruga tu? Mekin lisu lo suruga. Aja melesse lo naraka, aja kalesse-lesse. Lappasang mutere tu melo lesse lo naraka, lappasang ri Allah. Yang pasale tadi negara pasale. Neko lesse lo pintu pasale ne kalau suruga. Lo suruga. Ya. Jadi kira-kira mega ni ro kepala turakki, mamuare i na tamalkangi, iya pale narekko engkaki ragu-ragu, tahubungi pasale, suro muhubungka makkeda engka Pak Ustaz iye me nakkutana tauwe. Atau meki makkutana mie makkukoe, silakan. Tapi akkutanaki ri sesena apa yang kita ini. Aja takkutanangngi ro lellengnge. Ndak usah. Pamega to YouTube pakkutana, ane ita mito ri televisi e, ita mito ri YouTube e makkutana, itanai ni ustaz e, ena paette toni. Iyanaro makkutanang okko ri Ustaz Abdullah, aga tapparelluang. Iya, insya meki sogi, kupagguru ki sogi. Sa meki sogi. Tapi dua tu sogi, engka sogi waramparang, engka sogi amala. Iya, ku meki sogi amala, akkutanangngi ro, insyaallah kupagguruki. Ini yang saya sampaikan kepada kita semua. Mudah-mudahan manfaat bagi kita semua. Tamalakkan apa upaletturakki, mamuargi pahalana tertuju kepada almarhumah Hajjah Andi Malaulang binti Haji Andi Iskandar. Minallahi musta'an wal istiklam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.